Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pertama-tama marilah sama-sama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat kepada kita semua sehingga pada pagi hari ini, pagi yang sejuk dan cerah ini, kita bisa bertatap muka dalam acara zikir hari Jumat ya, yang sudah dilaksanakan setiap hari Jumat. Salawat serta salam marilah sama-sama kita sampaikan, kita sanjungkan kepada Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atas perjuangan beliau dan atas sunah-sunahnya beliau yang kita lakukan. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah nanti. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini, hari ini hostnya itu Ustadz Salman dan akan saya pandu. Nah, kebetulan hari ini adalah tugas MI ya untuk menjadi host. Pada acara zikir Jumat pagi ini, saya akan membacakan acara. Acara yang pertama adalah pembacaan surat Yasin dan tahlil. Nah, nanti surat Yasin akan dipimpin oleh Ustadz Salman, kemudian dilanjutkan tahlil saya sendiri. Kemudian pembacaan Asmaul Husna yang akan nanti dibacakan dipimpin oleh siswa-siswi dari MI Yasda, yaitu Zahra, Keke, dan Nisa. Kemudian yang ketiga adalah lain-lain, mungkin sambutan ya, sambutan mewakili daripada kepala sekolah. Nah, zikir pagi ini adalah zikir yang doanya nanti kita tambahkan, kita sampaikan kepada almarhumah Hajah Fatihah binti Kiai Haji Abdul Syakur Khairi, ya, segenap daripada keluarga Yasda, dan para guru-guru juga mengucapkan duka cita kepada beliau. Dalam hal ini beliau ini adalah keluarga besar daripada RPI ya, pendiri daripada RPI. Di dalamnya termasuk beliau ini adalah merupakan keluarga besar daripada pendiri RPI. Mudah-mudahan pembina ya, ya, pembina ya, iya pembina. Dan atas jasa-jasa bakti beliau ya, selama beliau mengajar jadi guru, kemudian atas bakti-bakti beliau yang lainnya juga, mudah-mudahan mendapat pahala amal di alam kuburnya di sana. Dan mudah-mudahan segala beliau diampuni segala kesalahan dan juga mendapatkan atau dilapangkan kuburnya. Baiklah, yang pertama pembacaan surat Yasin yang akan dipimpin oleh Ustadz Salman. Kami persilakan Ustadz Salman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita masuki pembacaan surat Yasin, sebelumnya kita membacakan surat Al-Fatihah terlebih dahulu, khususnya untuk para pendiri Yayasan Darus Saadah. Kemudian kita doakan juga kepada para
Dewan Guru yang sekiranya dalam keadaan kurang sehat, semoga Allah Subhanahu wa taala segera mengangkat penyakitnya sehingga dapat beraktivitas seperti sedia kala. Dan tak lupa pula Al-Fatihah ini kita khususkan juga ya untuk almarhumah Ustazah Hajah Fatihah Khairi. Bitilkan niyah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير غير المغضوب المغضوب عليهم ولا عليهم ولا الضالين. الضالين. Amin. آمين. Maaf, sebentar. Saya mau colok bentar nih. Takut mati. Baik. Silakan, ayo teman-teman kita buka surat Yasinnya. Kita baca secara bersama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum ghaafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiyya ilal adqani fahum muqmahun. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم مرسلين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه يرجعون.
أأتخذ من دونه آلهة آلهة إن إن يردني الرحمن كانوا بضر بالضر لا لا يعني شفاعتهم شفاعتهم شيئا شيئا ولا ينجزون ينقذون إني إن إذا لفي ضلال مبين إني إني آمنت آمنت بربكم بربكم فاسمعون فاسمعون قيل قيل ادخل ادخل الجنة الجنة قال يا قال ليت يا ليت قومي قومي يعلمون يعلمون بما بما غفر لي غفر ربي لي وجعلني من وجعلني من المكرمين المكرمين وما وما أنزلنا على أنزلنا قومه من بعده من بعده من جند من من جند من السماء السماء وما وما كنا كنا منزلين منزلين إن إن كانت كانت إلا إلا صيحة صيحة واحدة واحدة فإذا فإذا هم هم خامدون خامدون يا حسرة يا حسرة على على العباد ما العباد ما يأتيهم يأتيهم من من رسول رسول إلا إلا به كانوا به يستهزئون يستهزئون Alam ألم ألم يروا تروا كم كم أهلكنا أهلكنا قبلهم قبلهم من من القرون القرون أنهم أنهم إليهم إليهم لا يرجعون وإن وإن كل كل لما لما جميع جميع لدينا لدينا محضرون وآية لهم الله الأرض الميتة الموتى أحييناها أحييناها وأخرجنا وأخرجنا منها منها حبا حبا فمنه فمنه يأكلون يأكلون وجعلنا وجعلنا فيها فيها جنات جنات من من نخيل نخيل وأعناب وأعناب وفجرنا فيها من فيها من العيون ليأكلوا من ليأكلوا من ثمره وما ثمره عملته وما عملته أيديهم أيديهم أفلا أفلا يشكرون يشكرون سبحان سبحان الذي خلق الذي خلق الأزواج الأزواج كلها مما ما تنبت الأرض تنبت ومن الأرض أنفسهم ومما أنفسهم لا يعلمون وآية لهم وآية لهم الليل الليل نسلخ نسلخ منه منه النهار النهار فإذا فإذا هم هم مظلمون مظلمون والشمس والشمس تجري تجري لمستقر لمستقر لها لها ذلك تقدير ذلك العزيز تقدير العزيز العليم العليم والقمر والقمر قدرناه قدرناه منازل حتى منازل حتى عاد عاد كالعرجون كالعرجون القديم لا القديم الشمس لا الشمس ينبغي لها ينبغي أن لها تدرك أن تدرك القمر ولا القمر ولا الليل الليل سابق سابق النهار النهار وكل وكل في فلك في فلك يسبحون يسبحون وآية وآية لهم لهم أنا أنا حملنا حملنا ذريتهم ذريتهم في في الفلك الفلك المشحون المشهور وخلقنا وخلقنا لهم لهم من من مثله مثله ما ما يركبون يركبون وإن وإن نشأ نشأ نغرقهم نغرقهم فلا فلا صريخ صريخ لهم لهم ولا ولا هم هم ينقذون ينقذون إلا إلا رحمة رحمة منا منا ومتاعا ومتاعا إلى إلى حين حين وإذا وإذا قيل لهم وإذا لم اتقوا ما اتقوا بين ما بين أيديكم أيديكم وما وما خلفكم خلفكم لعلكم لعلكم ترحمون ترحمون وما وما تأتيهم من آية تأتيهم من من آيات آيات من ربهم آيات إلا ربهم كانوا إلا عنها كانوا عنها معرضين وإذا قيل وإذا لهم قيل لهم أنفقوا مما أنفقوا رزقكم مما الله رزقكم قال الله الذين قال الذين كفروا كفروا للذين للذين آمنوا آمنوا أنطعم أنطعم من من لو لو يشاء يشاء الله الله أطعمه أطعمه إن إن أنتم أنتم إلا في إلا في ضلال ضلال مبين مبين ويقولون متى ويقولون متى هذا هذا الوعد الوعد إن إن كنتم كنتم صادقين صادقين ما ما ينظرون ينظرون إلا إلا صيحة صيحة واحدة واحدة تأخذهم تأخذهم وهم وهم يخصمون يخصمون فلا ولا يستطيعون يستطيعون توصية ولا ولا إلى إلى أهلهم أهلهم يرجعون يرجعون ونفخ في ونفخ الصور في فإذا السور هم فإذا من هم من الأجداث إلى الأجداث إلى ربهم ربهم ينسلون ينسلون قالوا يا قل يا ويلنا ويلنا ما لنا من لنا قلبنا من هذا قلبنا ما وعد هذا ما وعد الرحمن وصدق الرحمن المرسلون إن كانت إلا إن صيحة كانت إلا واحدة صيحة فإذا واحدة هم جميع فإذا هم جميع لدينا لدينا محضرون محضرون
فاليوم لا فاليوم تجزون لا نفس شيئا ولا تجزون إلا ما تجزون كنتم إلا تعملون إن أصحاب إن الجنة أصحاب اليوم الجنة في اليوم شغل في شغل فاكهون فاكهون هم هم وأزواجهم في وأزواجهم في ظلال ظلال على الأرائك متكئون لهم لهم فيها فيها فاكهة فاكهة ولهم ولهم ما ما يدعون يدعون سلام سلام قولا قولا من من رب رب رحيم رحيم وامتازوا اليوم وامتازوا اليوم أيها أيها المجرمون ألم أعهد ألم إليكم يا أعهد إليكم بني يا آدم بني ألا آدم تعبدوا ألا تعبدوا الشيطان إنه الشيطان لكم إنه عدو لكم عدو مبين مبين وأن اعبدوني هذا اعبدوني صراط هذا صراط مستقيم مستقيم ولقد ولقد أضل أضل منكم منكم جبلا جبلا كثيرا كثيرا أفلم أفلم تكونوا تكونوا تعقلون هذه هذه جهنم جهنم التي التي كنتم كنتم توعدون توعدون اصلوها اصلوها اليوم اليوم بما بما كنتم كنتم تكفرون تكفرون اليوم أم نختم نختم على على أفواههم أفواههم وتكلمنا وتكلمنا أيديهم أيديهم وتشهد وتشهد أرجلهم أرجلهم بما بما كانوا كانوا يكسبون يكسبون ولو ولو نشاء نشاء لطمسنا وطمسنا على على أعينهم أعينهم فاستبقوا فاستبقوا الصراط الصراط فأنى فأنى يبصرون يبصرون ولو ولو نشاء نشاء لمسخناهم على لمسحناهم على مكانتهم فما مكانتهم فما استطاعوا استطاعوا مضيا مضيا ولا ولا يرجعون يرجعون ومن ومن نعمره نعمره نكسه في نكسه الخلق في أفلا الخلق أفلا يعقلون يعقلون وما وما علمناه علمناه الشعر وما وما ينبغي ينبغي له له إن هو إن هو إلا ذكر إلا ذكر وقرآن وقرآن مبين لينذر من لينذر كان من حيا كان حيا ويحق ويحق القول القول على على الكافرين الكافرين أولم أولم يروا يروا أنا أنا خلقنا خلقنا لهم لهم مما مما عملت عملت أيدينا أيدينا أنعاما أنعاما فهم فهم لها لها مالكون وذللناها لهم لها لهم فمنها فمنها ركوبهم ركوبهم ومنها ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من واتخذوا من دون دون الله الله آلهة آلهة لعلهم لعلهم ينصرون ينصرون لا لا يستطيعون يستطيعون نصرهم نصرهم وهم وهم لهم لهم جند محضرون محضرون فلا فلا يحزنك يحزنك قولهم قولهم إنا إنا نعلم نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم أولم يرى يرى الإنسان الإنسان أنا أنا خلقناه من من نطفة نطفة فإذا فإذا هو هو خصيم خصيم مبين مبين وضرب وضرب لنا لنا مثلا مثلا ونسي ونسي خلقه خلقه قال من قال من يحيي يحيي العظام العظام وهي وهي رميم رميم قل قل يحييها يحييها الذي الذي أنشأها أنشأها أول أول مرة مرة وهو وهو بكل بكل خلق خلق عليم الذي جعل الذي لكم جعلكم من من الشجر الشجر الأخضر الأخضر نارا نارا فإذا فإذا أنتم أنتم منه توقدون توقدون أوليس وليس الذي الذي خلق خلق السماوات السماوات والأرض والأرض بقادر بقادر على على أن أن يخلق يخلق مثلهم مثلهم بلى بلى وهو وهو الخلاق الخلاق العليم العليم إنما إنما أمره أمره إذا إذا أراد أراد شيئا شيئا أن أن يقول يقول له له كن كن فيكون فيكون فسبحان فسبحان الذي الذي بيده بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ أعوذ بالله من بالله من الشيطان الشيطان الرجيم بسم الرجيم الله بسم الرحمن الله الرحمن الرحيم الرحيم الحمد الحمد لله لله رب رب العالمين العالمين الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم مالك مالك يوم يوم الدين الدين إياك نعبد إياك وإياك نعبد نستعين وإياك اهدنا الصراط نستعين اهدنا الصراط صراط الذين المستقيم أنعمت صراط عليهم غير الذين المغضوب أنعمت عليهم عليهم ولا غير المغضوب الضالين عليهم ولا آمين الضالين آمين آمين
Bismillah, saya lanjutkan lagi untuk tahlil. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم وإن تبدوا ما في أنفسكم وإن تبدوا ما في أنفسكم وإن تبدوا يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل اللهم على صل على سيدنا سيدنا محمد محمد اللهم اللهم صل صل عليه عليه وسلم. وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم اللهم صل صل على على سيدنا سيدنا محمد محمد اللهم اللهم صل صل عليه عليه وسلم وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على على سيدنا سيدنا محمد محمد يا يا رب ربي صل صل عليه عليه وسلم وسلم. سبحان سبحان الله الله وبحمده وبحمده سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان سبحان الله الله العظيم العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الله وبحمده وبحمده سبحان سبحان الله الله العظيم. العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatu haq alaiha wa alaiha wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamih. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mohon pada Ustaz Zulfahmi untuk bacakan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran tayyiban barakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfizuka nastauduka adyanana wa anfusana wa amwalana ahli baitina kulla syai'in a'taitana. Allahumma ja'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyazika wa hibsika jiwarika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa zi'ainin wa zibagin wa zihasadin wa min syarri kulli syarri innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al wa awsil wa taqabbal sawma qaranahu min suratil Fatihah wa surah Yasin wa surat Ikhlas wa mu'awwizatain wa awali suratil Baqarah wa ayatul kursi wa tahlil wa tasbih hadiyatan minna wasila wa rahmatan mimma wahifatika nazilah wa barakatan syamilah nuhriha wa nuqaddimu ila hadrati habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal ulama'il amilin wa masyaikhina fiddin wa arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina jaddatina wa amamina wa khalatina liman lahu haqqun alaina liman ahsana wa ahabba ilaina liman awsana bid du'a wa nahnu khususan almarhum Bapak Ki Haji Zaini Zakaria wa usuli wa furu'i wal marhumah Ibu Ustazah Hajah Fatiyah binti Haji Abdul Syakil Khairi wa usulihim wa furu'ihim awsillahumma sawaba zalika minna ilaihim alillahumma sawaba zalika hijaban lahu minan nar wa fidaan lahu minan nar wa isran lahu minan nar wa salamatan lahu minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum waj'al jannata maswahum wa najjina wa iyyahum. Allahumma in kanu muhsinin fasid bi ihsanihim wa in kanu musin fatajawaz anhum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, setelah pembacaan Yasin dan tahlil dilanjutkan Al-Husna yang akan dipimpin oleh siswi dari dari MI yaitu Zahra, Keke dan Nisa. Silakan Zahra.
Astaghfirullah Rabbana Rabbi zidna Astaghfirullah Astaghfirullah Rabbi zidna Rabbal baraya astaghfirullah minan khataya Rabbi zidna ilman nafi'an wa wafiqna amalan makbura. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim, Rahim ya Ya Salam, Ya Mu'in, Ya Mu'ayyin, Ya Aziz, Ya Ya Musawwir Ya Ghaffar Ya Tawwab Ya
Ya wali ya muni ya Allah ya Surya ya waris ya musid ya sabur ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadinil akli wal fuadi As'aluka biha wal akli wal wal awrali alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'ina Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil akli wal fuadi as'aluka khalqi wal akli wal fuadi fa anta ja'alana biya wal fikri wal awradi alihi wa Allahumma salli Sayyidina Muhammadil aqli wal fuadi Husnal
أنا جعلنا نبيا الذكر والفكر والأوراد جعلنا نبيا وبارك أجمعين اللهم ثم صل على سيدنا محمد صغير ظالم من ظالمين amin ya Allah amin اللهم صل على سيدنا محمد وأصغر Amin. Wa akhrijna min bainihim الظالمين wa وعلى ali صحبه أجمعين. Lanjut Pak Yazid. Baik, terima kasih Nisa, Keke. Tadi sudah memimpin membaca Asmaul Husna. Acara berikutnya adalah sambutan nih Bu Eka, mewakili dari kepala sekolah mungkin dari Ustazah Eka Zaini, SPDI MM. Saya. Ibu Eka, Ya. kami persilahkan. Ya. Nanti untuk mengenang almarhumah nanti disampaikan oleh Ustazah Jam. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam kepada Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, karena di hari Jumat yang mulia ini kita semua bisa hadir dalam kegiatan Jumat berzikir. Semoga hari ini doa kita diijabah oleh Allah, zikir kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, segala niat dan hajat diluluskan oleh Allah. Salawat kita sampai kepada Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Atas nama Kepala SMK Yasda, pertama selain mengucapkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala, juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh Dewan Guru yang mohon maaf tidak saya sebutkan satu persatu. Yang saya hormati Ustazah Jamarhumah Zaini, Ustaz Zulfami, Ustazah Ridul Lutfia beserta staf dan seluruh Dewan Guru MI, MTS, SMP, SMK yang bergabung di acara Jumat berzikir ini, juga kepada orang tua siswa, komite yang mewakili orang tua untuk hadir dalam kegiatan Jumat berzikir, juga yang paling kami cintai dan terkhusus buat anak-anak kami, baik siswa, Sanawiyah, SMP, dan SMK Yasda. Bersyukur kita pada hari ini bisa mengiringi doa untuk orang yang kita cintai, guru kita semua, tokoh masyarakat di wilayah Kuningan Timur dan sekitarnya, pembina Yayasan Perguruan Islam RPI, Ustazah Hajah Fathiyah binti Kiai Haji Abdul Syakur Khairi. Begitu banyak jasa beliau untuk agama, untuk bangsa, untuk masyarakat yang telah beliau perjuangkan untuk kita semua, berbagai macam ilmu yang telah beliau limpahkan kepada kita semua. Mohon maaf, tapi suaranya Kak. Jadi alhamdulillah hari ini insya Allah dengan kita mengiringi doa untuk almarhumah, maka insya Allah kita berharap keberkahan ilmu almarhumah juga kita dapatkan. Tentunya begitu musibah yang sangat besar buat kita semua, karena beliau seorang ulama wanita yang dipanggil oleh Allah, yang tentu saja musibah terbesar karena beliau membawa ilmunya
Sehingga kita ketika kehilangan seorang tokoh, kita juga kehilangan sekaligus kehilangan ilmu yang beliau telah berikan kepada kita. Semoga dengan kita selalu mendoakan dan mengingat jasa-jasa beliau, kita akan mendapatkan keberkahannya. Karena itu kami turut berduka cita atas berpulangnya almarhumah. Duka cita yang mendalam, yang beruntun di Rumah Pendidikan Islam. Tiang-tiangnya berguguran. Ustadz Fatur Rahman, Dr. Lutfullah Hairi, dan sekarang tiang terkuat di RPI Ustazah Fathia Hoiri. Tapi bukan berarti tiang-tiang ini insya Allah ya bukan berarti roboh sebuah perjuangan, karena tiang-tiang berikutnya akan memperkokoh perjuangan. Karena perjuangan RPI bukan hanya perjuangan RPI saja, tetapi kalau sudah berjuang untuk umat, akan menjadi kewajiban buat kita semuanya untuk memperjuangkan agama kita, di lingkungan kita, memperjuangkan umat Islam. Karena bukan hanya kehilangan Ustazah Fathia bukan berarti kehilangan pejuang di RPI, tetapi berjuang untuk umat Islam. Karenanya kita dengan meninggalnya atau berpulangnya beliau, ini akan terus kita semangat berjuang khususnya buat agama kita, untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan membina kader-kader kita di kader-kader muslimin dan muslimah. Dari saya kira cukup. Dan anak-anak sekalian, siapapun yang kita dengar wafat, belum lama juga Ustazah Jamu Zainul Khridi dipanggil oleh Allah beserta suami. Beliau juga tokoh dakwah di Pedurenan. Pedurenan juga kehilangan seorang tokoh yang besar yang membina masyarakat di sekitarnya. Kita doakan semoga para alim ulama yang masih hidup, khususnya Umi Ustazah Khadijah yang memimpin Yasda saat ini, semoga diberikan kesehatan oleh Allah, dipanjangkan umurnya oleh Allah, dan terus bisa membina kita semua, para alim ulama lainnya, para ustadz dan ustazah yang berjuang di jalan Allah. Kita doakan semoga mereka diberikan kekuatan Islam dan iman, kesabaran, ketabahan dalam berjuang fisabilillah. Juga untuk kita semua murid-muridnya yang simpatisan, murid-muridnya secara langsung atau tidak secara langsung, mudah-mudahan kita semua bisa melanjutkan perjuangan-perjuangan para alim ulama. Dari saya cukup. Jangan lupa kita juga selalu mendoakan guru-guru Yasda yang telah berpulang ke rahmatullah, diantaranya pendiri Yasda almarhum Bapak Kiai Zaini Zakaria, kemudian almarhum Bapak Ustadz Nuriansyah Saibah, almarhumah Ustazah Haja Satya, almarhum Bapak Muhammad Syahid, almarhum Bapak Muhammad Nuri Nur, almarhum Bapak Muhammad Sidup, almarhum Bapak Junaidi HM, almarhum Ustadz Haji Nur Hidayat, almarhumah Ibu Lilis Supriyatin, almarhum Bapak Ade Gunawan. Beliau-beliau adalah orang-orang yang telah berjuang di Yasda. Semoga setiap Jumat kita doakan, maka limpahan rahmat juga senantiasa tercurah kepada mereka semua, juga kepada orang tua Yayasan Darus Saadah, semua dari Ibtidaiyah sampai SMK yang telah berpulang ke rahmatullah. Semoga senantiasa tercurah rahmat dari doa-doa kita dan orang-orang yang telah berjuang di Yasda, di Masjid Al-Barokah, dan seluruh di negara ini. Kita doakan mereka, para pejuang Islam, para pejuang negeri ini. Semoga selalu Allah limpahkan kemuliaan, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya mohon maaf. Sekali lagi terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Pak Yazid. Silakan Pak Yazid. Ya, terima kasih. Kemudian dari Ibu Ustazah Dr. Hajah Mahfumah, silakan sedikit sambutan tentang Ibu Hajah Fathia binti Haji Syukur Khairi.
Ya. Kami persilahkan Baik, Bu terima Mama. kasih Pak Yazid dan Bu Eka yang telah memberikan waktu. Suaranya Assalamualaikum kecil, warahmatullahi Bang. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Suaranya warahmatullahi kecil ya. wabarakatuh. Baik, udah besar belum? Ya, sudah. Ya, lupa pakai mic tadi. Saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala ma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'an qala Allah subhanahu wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Majid. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ulah. Shadaqallahu wa shadaqa Rasulullah sallallahu. Yang saya hormati para asatidzah, kepala sekolah, Ustaz Zulfahmi selaku Sohibul Bait, Sohibul Hajar ini ya, di mana MI hari ini adalah bertugas sebagai koordinator zikir atau apa namanya, Pak Yazid dari awal saya lihat sudah membuka acara, alhamdulillah, dan kelihatan rapi karena memang dijadwalkan ya. Mudah-mudahan akan datang juga rapi, dijadwalkan tidak mendadak, dan kalau bisa dari mulai hari ini sudah ada di di kamat atau di mana jadwalnya sehingga masing-masing mempersiapkan. Yang saya hormati juga mungkin ada Umi ikut atau enggak, biasanya suka ikut. Kita doakan mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, sehatkan badannya, dan Allah dan kita selalu insya Allah bisa berada di dalam doanya, ya, di dalam arahan-arahan dari Ketua Yayasan Darus Saada Umi Ustadzah Hajah Khadijah. Amin. Para Dewan Guru serta anak-anak kita semua sekalian yang hari ini bisa hadir dalam Zoom hari ini, dan juga mudah-mudahan bisa diikuti juga oleh komite dan wali murid yang lain yang saya lihat kemarin sudah di-share untuk diundang oleh Bu Eka untuk mengikuti Zoom hari ini. Mudah-mudahan keberkahan ada di kembali kepada kita semua. Hari ini lain dari biasanya, di mana hari ini kita berdoa khusus, yang mengirim khusus zikir Yasin Tahlil, yaitu untuk guru kita Al-Mukarramah Ustadzah Hajah Fathia binti Ki Haji Abdul Syakur Khairi. Mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala di hari Jumat yang sangat mulia Sayyidul Ayyam. Mudah-mudahan segala apa yang kita niatkan, hajat-hajat kita ikut ya diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tadi saya diminta Bu Eka untuk memberikan mungkin testimoni ya tentang biografi daripada kehidupan Al-Mukarramah Ustadzah Hajah Fathia. Saya kebetulan memang bukan alumni RPI, tapi kita bertetanggaan. Yasda, apalagi ketika kita di atas, Yasda sebelum tahun 90 berada di depan. Kalau sekarang ini gedung Palma di situ ya. Belakang Gedung Palma, disitulah Yasda di awal sebelum tahun 90 ya, untuk guru-guru lama Pak Wardi dan lain-lain yang memang sebelum tahun 90 sudah berada ya, sudah ada di Yasda bergabung, dan termasuk Pak Zulfahmi mungkin ya udah di sana atau belum saya lupa. Kalau Bu Nurul sudah ada ya, saya ingat ya. Nah, ketika itu kita malah lebih dekat lagi dengan RPI, hanya beberapa meter. Kemudian tahun 90 karena situasi dan kondisi ya kita mundur ya ke dalam, sehingga dari Kuningan kita pindah ke wilayah Menteng Dalam dan kecamatannya pindah ke Tebet. Dulu-dulu yang namanya KKM, yang namanya Persatuan Guru, kita masuk ke Setiabudi dulu sebelum tahun 90. Nah, 90 kita pindah ke sini, ketika itu SMK belum ada ya, Sanawiyah sudah ada, SMP dan Ibtidaiyah ya.
Walaupun pindahnya hanya berapa meter mundur, tapi memang kesibukannya juga banyak karena kita harus memindahkan wilayah kita ya dari Setiabudi pindah ke Tebet ya, walaupun hanya beberapa meter. Nah, kedekatan wilayah kita ya, areal kita dengan RPI, termasuk juga kita kebetulan keluarga Yasda, Ayahanda Ki Haji Zaini Zakaria juga masih hubungan dekat secara darah ya dengan Ki Haji Abdul Syakur Khairi. Dan Ayahanda Ki Haji Zaini Zakaria kalau manggil Ki Haji Abdul Syakur itu encing. Ya, encing. Kalau encing orang Betawi adalah Mama masuk jajaran kepengurusan dulu. Ya. Iya, dulu termasuk masuk ya. jajaran Insya Allah saya kepengurusan. akan masuk ke sana. Jadi encing ya, jadi manggilnya Cingakur. Kalau dulu kan begitu Cingakur ya. Cingakur itu Ki Haji Abdul Syakur Khairi. Jadi manggilnya encing, selain dia juga berguru di sana, dia juga masih keluarga besar, dan kami ya kalau dihitung-hitung adalah sepupu Mindon kalau orang Betawi ya bilang ya, masih Mindon walaupun agak jauh ya. Kemudian juga Ayahanda Ki Haji Zaini Zakaria juga termasuk pengurus Yayasan RPI dulunya, bahkan yang ikut serta mewakafkan sebagian ya. Kalau dulu kan dilelang ya, zaman-zaman tanah dulu Kuningan itu murah ya, zaman tanah murah, orang-orang nggak punya duit tapi punya tanah ya mungkin ya, atau punya duit mereka cicil ya, dilelang untuk wakaf RPI. Makanya RPI itu masuk wilayahnya adalah wakaf karena banyak dari kita keluarga besar yayasannya ikut serta mewakafkan, menjariahkan sebagian hartanya untuk pembangunan RPI yang jauh sebelumnya, sekitar tahun 35 kalau nggak salah RPI itu sudah ada, hampir sama umurnya dengan Asy-Syafi'iyah, ya hampir sama dengan Asy-Syafi'iyah. Nah itu jadi kedekatan kita seperti itu. Walaupun saya bukan alumni, tapi saya alhamdulillah sejak kecil tahu tentang Ustazah Hajah Fathiah. Saya kecil, saya masih di SD ya. Beliau berangkat ke Mesir ya, bersekolah di Mesir, beberapa tahun tinggal di sana, dan bahkan juga dapat jodoh di Mesir dengan Ki Haji Bakir Said Abduh, yang kebetulan Ustadz Bakir Ustadz Bakir ini, saya sambil sedih nih jadi susah ngomong. Ustadz Bakir ini adalah juga berangkat ke Mesir atas beasiswa Asy-Syafi'iyah. Anak beliau adalah anak kesayangan dari Pak Kiai Haji Abdullah Syafi'i ya. Jadi ketemu dia di Mesir, dia nikah, dan setelah punya anak dua yang ada sekarang ini, saya lupa namanya siapa anaknya dua, lupa namanya, tapi kenal ya, suka ketemu. Nah, anak beliau yang dua ini lahir di Mesir. Setelah mereka sekitar umur berapa tahun lah, masih kecil, pulang kembali ke Indonesia ya. Mulai kemudian, nah sebelumnya juga dia udah berkiprah ngajar ya di RPI, udah menjadi kalau nggak salah udah guru negeri waktu itu ya di RPI, karena memang Kiai Abdul Syakur Khairi selain dia seorang kiai dan juga dia ketua Yayasan RPI, dan dia juga seorang pegawai negeri di Pengadilan Agama ya, Pengadilan Agama Jakarta Selatan atau DKI saya lupa ya gitu. Jadi Ustazah Fathiah masuk di dalam Departemen Agama kalau nggak salah, memang udah pegawai negeri kalau nggak salah. Nah kemudian pulang dari sana, yaitu sekitar tahun berapa saya lupa, sebelum tahun 90 lah, sekitar 80 berapa, pulang ke Jakarta kembali, bawa anak dua, bawa suami, dan tinggal di RPI. Dan sama-sama bergabung ya, Ustadz Bakir ini bergabung di RPI, tapi juga masih menyempatkan diri di Asy-Syafi'iyah bergabung ya, tapi tidak tinggal di Asy-Syafi'iyah. Kemudian ikut bersama-sama beliau setelah itu bergabung terus di di RPI, dan ikut bersama waktu itu beliau bersama Ustazah Khadijah Jumali juga membesarkan Majelis Taklim yang mereka bina itu di hari Minggu yang sampai sekarang masih berjalan, namanya Majelis Taklim Darun Nisa ya, yang dulu dibuka oleh Ustazah Hajah Khadijah Jumali dan dilanjutkan oleh Ustazah Fathiah Khairi dan keluarga. Dan kemudian saat itu karena saya masih kecil ya, saya mungkin nggak terlalu dekat sama beliau ya, kemudian tapi saya kenal banget beliau ya, terus berkiprah, dan kemudian alhamdulillah
Saya walaupun nggak terlalu dekat tapi kenal beliau, dan beberapa tahun belakangan ini saya memang sangat dekat dengan beliau, ya dengan kami bersama-sama. Waktu itu dimulai dari kita sama-sama sebagai tim sukses waktu itu ya untuk DKI Jakarta, di mana waktu itu kita mensukseskan siapa Hari Mukti, ya siapa namanya Pak SBY yang berpasangan dengan siapa Bu Eka, Bu apa namanya, orang Betawi, ya orang DKI, orang Betawi, tapi beliau Bu Silvi ya, Bu Silviana. Kebetulan kita keluarga besar BKMT sangat dekat dengan Bu Silvi, jadi kita juga membantu, tapi bukan atas nama BKMT, tapi saya bergabung dalam saat kita bikin komite tersendiri ya, bikin ini sendiri sebagai pendukung. Ya, tidak atas nama siapa-siapa, bikin pendidikan sendiri ustazah-ustazah di DKI Jakarta. Nah, saya bergabung di situ, yang kemudian berjalannya waktu Bu Silvi tidak terpilih. Ya, kemudian kita bergabung lagi membantu sebagai tim sukses Pak Gubernur yang sekarang. Ya, Pak siapa namanya? Aduh sedih ya kalau ngomong ya, jadi lupa-lupa. Ya, kita bergabung lagi mendukung Pak Gubernur yang sekarang, alhamdulillah berjalan lancar. Dan setelah itu ya para ustadzah ini tidak mau bubar ya. Orang-orang yang kita bantu sudah jalan, udah naik, tapi kita nggak mau bubar, maka kita bergabung dalam satu ikatan namanya Fokus Forum Komunitas Ustadzah yang sampai hari ini berjalan ya, dipimpin oleh Al-Mukarramah Ustadzah Bahijah Hamid ya. Dan semalam juga kami mengadakan tahlil Zoom ya, diikuti oleh banyak ya teman-teman para ustadzah di Jakarta ini ya, mengirim juga tahlil untuk Al-Mukarramah Ustadzah Hajah Fathia. Nah, melalui Fokus saya merasa sangat dekat banget dengan beliau, yang dulunya saya itu takut banget ya. Takut karena memang jarak saya dengan beliau itu kan jauh umurnya ya, dan memang termasuk orang yang tadi Bu Eka bilang seorang dedengkot yang memang sangat disegani ya oleh banyak, apalagi oleh murid-muridnya. Dan saya sendiri dulu takut banget gitu ya, takut banget. Nah, alhamdulillah dengan adanya Fokus saya sangat akrab dengan beliau karena sering ketemu dan sebagainya. Alhamdulillah, keakraban ini rasanya kami dibuka seperti persaudaraan baru gitu ya. Yang dulunya rasanya kami jauh banget ya, saya jauh, tapi kemudian jadi sangat dekat dan menjadi berteman. Ya, alhamdulillah. Dan kita tahu beliau banyak mengajar di tempat-tempat, terutama selain di RPI, beliau kan pegawai negeri, kalau nggak salah berapa tahun lalu ya beliau sudah tidak lagi mengajar karena sudah memasuki usia pensiun pegawai negerinya, tapi beliau aktif di masyarakat. Selain sebagai yayasan ya, juga aktif di masyarakat ya, mengajar di mana-mana, dan hampir setiap saya maulid pergi dan selalu ketemu beliau karena beliau sangat rajin untuk hadir di mana saja, termasuk di Yasda, di Nurus Saadah yang nggak pernah beliau nggak hadir. Setiap saya undang selalu beliau hadir dari awal dan selalu tidak mau di depan. Nah itu sampai kemarin tahun lalu sebelum COVID juga beliau datang ya, ikut sama-sama kita bersama-sama, dan sering banyak sumbangan masukan buat saya terutama untuk majelis taklim. Nah ini kenangan saya dengan Ustadzah Hajah Fathia, dan saya terakhir ketemu beliau pada tanggal 29 Januari. Ya, 29 Januari Februari kalau nggak salah itu, ketika memperingati 14 hari almarhum ya, Al-Habib Ali bin Abdurrahman As-Sagab ya, di mana kami membuat khatmul Quran di rumah Al-Habib, yaitu jam 6 pagi sampai jam 9 pagi. Kita bersama-sama fokus ya menghatamkan lebih 40 Quran ya untuk Al-Habib Ali bin Abdurrahman As-Sagab ya. Di sanalah saya ketemu terakhir dan berada di samping beliau, dibukain jeruk, ingat saya dibukain jeruk, kemudian bersebelah-sebelah gitu ya, dibagi saya sebelah, dikasih saya sebelah, dia makan. Inilah kenangan terakhir buat saya. Kemudian hari Minggu yang lalu ketika Darul Fatah Ustazah Hajah Saidah mengadakan
100 hari wafatnya Al-Mukarram Kiai Haji Sholeh Ramli, ya beliau menyampaikan salam ya melalui adiknya Ustazah Hajah Faizah Khairi. Ustazah Faizah bilang, Kak Fathia tuh kemarin malam udah siap-siap sebetulnya pengen hadir banget, dia bilang katanya. Tahu-tahu malamnya dia panas ya dan lemes jadi nggak bisa datang. Itu ya kemudian Ya, kita dengar pagi masih SMS Ustazah iya, saya. saya lihat SMS WA beliau Kak Ida kirim ya, di screenshot di apa namanya di keluarga Zaini ya. Bunyi WA-nya diminta maaf bahwa dia tiba-tiba sakit dan gak bisa hadir padahal udah niat banget ya. Jadi selain disampaikan oleh Ustazah Jafa Izah ya juga Kak Ida memperlihatkan WA-nya Ustazah Jafatia. Ya itulah kedekatan kami keluarga besar. Kalau Ustaz Soleh memang karena beliau alumni ya, alumni dari Ibtidaiyah sampai dengan Muallimin dulu. Sekarang kan Sanawiyah Aliyah, dulu namanya Muallimin di RPI itu ya. Jadi dekat banget Ustaz Soleh karena gurunya dan memang dia ada di situ ya, termasuk alumni yang memang sukses ya. Sukses dari alumni RP ini adalah Ustaz Soleh Ramli di antara yang lain-lain. Nah beliau bilang mau datang, ternyata nggak bisa datang, sakit. Kemudian hari Rebu pagi saya dapat kabar dari Ustazah Faizah, beliau masuk rumah sakit ya. Akhirnya kita doakan, ternyata Kamis kemarin dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Ternyata nggak lama beliau sakit ya, nggak lama-lama kemudian Allah panggil di hari yang sangat mulia ya, hampir memasuki malam Jumat ya. Semalam jam 8 malam disolatkan di Masjid Muqarrabin ya, kemudian langsung dimakamkan di pekuburan wakaf RPI. Nih mudah-mudahan hari ini kita peringati, kita perkenalkan beliau ya. Tadi Bu Eka bilang ya satu-satunya yang mungkin yang dituakan di yayasan saat kemarin ini adalah Al-Mukarramah Ustazah Hajah Fathia Khairi, dan memang menyusul adiknya Ustaz Fathul Khairi yang berapa bulan, kalau nggak salah 2 bulan lalu juga dipanggil Allah Subhanahu wa taala, dan beberapa guru RPI diantaranya siapa tuh yang dekat termasuk alumni kita. Ya waktu itu juga kita mendoakan ya. Pak Nurdin, Pak Muhammad Ali. Ya, Muhammad Ali termasuk alumni Yasda ya, Ibtidaiyah Sanawiyah yang kemudian bekerja di SDIT RPI sebagai TU ya. Nah, itu diantaranya yang hampir berbarengan, 3 orang, 4 orang berbarengan meninggalnya dalam berapa hari ya, hitungannya bukan bulan, tapi sekitar 2 minggu itu berjejer keluarga RPI itu meninggal, dan akhirnya kemarin ya disusul oleh dedengkotnya ya, ketuanya. Mudah-mudahan kita doakan, mudah-mudahan RPI selalu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya bagaimanapun adalah perjuangan umat yang kita lihat ya, bukan siapa-siapa. Antara sekolah dengan sekolah tidak ada kita saling tapi kita saling untuk membangun ya, fastabikul khairat, yang tidak lain hanyalah untuk jayanya Islam, syiarnya Islam di mana-mana dengan pendidikan-pendidikannya. Mari terakhir kita baca surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan Al-Mukarramah Ustazah Hajah Fathia Khairi, Allah ampuni dosanya, maafkan kesalahannya. Allah memberikan tempat yang layak ya. Meninggalnya di sudah hari yang bagus. Mudah-mudahan ini tempatnya juga berada di sisi Allah Subhanahu wa taala, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk keluarganya yang lain kayak Abdul Syakur Khairi, Ustaz Fathul Khairi ya, dan juga yang lain-lain. Mudah-mudahan Allah limpahkan keberkahan, cucuran rahmat di alam kuburnya, dijadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Kita yang mendoakan, membacakan tahlim, baca Yasin, mudah-mudahan Allah luluskan segala hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat, dan insya Allah kita bisa mengikuti ya apa yang menjadi
yang telah dititahkan oleh mereka semuanya. Alladziniah wa bikulli niyatin sholihah. Termasuk juga kita baca Fatihah untuk Ayahanda Kiai Haji Zaid Zakaria dan juga para guru yang telah tadi disebutkan oleh Bu Eka. Allah memberikan maghfirah di alam kubur mereka, dijadikan kubur mereka radhah min riyadil jannah. Alladziniah wa bikulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لنا ولجميع اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها واسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا كما نكتب أبيض من الدنس يا الله لا نخرج من دارها وزوجها خرج من زوجها ولا نخرج من أهلها اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها اللهم اجعل قبورها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورها حفرة من حفر النيران اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin Ustaz Zulfahmi Pak Yazid sekalian doa. Kakak Alia. Ustaz Zulfahmi barangkali sekalian doa Pak Yazid. Oke, baik. Selanjutnya mungkin ada sedikit pengumuman dari Ustadz Zulfahmi. Barangkali silakan Ustadz. Cukup? Nggak ada. Ya. Oke, terima kasih. Dari Bu Ari, MTS. Cukup ya? Cukup, mohon maaf untuk siswa-siswi MTS lebih dulu barusan pada live izin karena harus PTS dengan CBT udah di risetnya jam 8 harusnya gitu. Kalau SMK udah diumumkan diundur 8:30 baru pada live. Karena hari Jumat Bu Eka 3 mata pelajaran. Ya, makasih. Baik. Oke, terima kasih ke para peserta Zoom zikir Jumat pagi ini. Terima kasih para kepala sekolah. Terima kasih kepada Ustazah Dr. Anda Haja Merumah tadi atas sambutannya. Demikian dan juga tak lupa juga saya terima kasih kepada operator host zikir kita pada pagi ini, Ustadz Salman. Thank you so much. Mudah-mudahan ini menjadi sebuah keberkahan di Jumat ini dan apa yang kita doakan panjatkan bersama dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari saya sebagai pemandu host pagi ini, saya mohon maaf apabila ada kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz Salman, Pak Yazid, Syadzul. Bu Mariani makasih ya, Bu Mariani Komite Kelas 2 MI sudah hadir. Terima kasih buat semua guru-guru dan anak-anak. Selamat PTS semuanya yang mengikuti PTS dan selamat PJJ. Mungkin yang belum PTS minggu ini ya semuanya mudah-mudahan lancar. Assalamualaikum, pamit ya.